Pogledajte ovdje cijene raklet na hlebu, to je onaj sir. 9,5 mali, 15,5 veliki. Ako hoćete na krompiriću, 10,5 veliki, 16,5. I evo ga, glivajn, vruće crno vince. Aha, evo, vruće vino crveno 11, a bijelo je 13. Kako to može biti skuplje bijelo od crvenog? Svašta. E pa živeli, ženo drago. Baš se osjeća alkohol. Jako je i slatko. Cimeta ima, jel se cimet kaže? Cimet, super stvar. Skupo, ali dobro. Aha, ovu što sam vam sad nabrojio, tu je po litar. A ova sad 2 smo platili 13. Znači da je jedan 6,5, a? Sad imamo vince, sad smo spremni za uvod. Zdravo ljudine! Mi se nalazimo u Zirihu. Skoro smo bili na Malti. Tamo smo se šetali sa kratkim majicama. A sad, gledaj, zimski luk, kape, bunde itd. Ovdje iza nas je Christmas, da, Ringišpil, Christmas selo, božićno selo, kao božićni market. I sad će da vidimo šta ima svašta lijepo da se vidi ovdje, da se cugne, da se pojede. Poslije ćemo ići da jedemo fondue, što vidite već na thumbnail, zato ste i kliknuli na ovaj video. Kakvi su to švajcarski specijaliteti itd. Šta veliš ti, ženco drago? Ja se radujem, rezervisala sam nam jedan veoma lep specijalan restoran koji je samo za vreme ovih božićnih praznika otvoren, a kako to izgleda, pogledajte u nastavku. Oh yeah! Božićno selo, poznato kao Weihnachtsdorf, nalazi se na trgu Sechseleuthenplatz ispred opere u Zirihu, odmah pored Bellevue stanice. Ovaj događaj pretežno počinje krajem novembra i traje do 23. decembra. Ovo selo nudi preko 100 štandova za raznovrsnim rukotvorinama, gastronomskim specijalitetima i toplim napicima. Posebna atrakcija je klizalište koje pruža zabavu za sve uzraste, a nažalost ove godine nema. Upravo prolazimo ovdje kraj moga omiljenog štanda što imaju školjke. One, kako se zovu? Ostrige. Ostrige? Da. Da, one što se srču. Neću sad da jedem zato što posle jedemo sira, ali smo ih skoro jeli, jako mašin. I brat, vidite kako to izgledalo. I evo ih predobre školjke što se srču. Mi ih zovemo Austern. Vidite cijene između 6,5 franaka do 9. Po komadu, ako uzmete više, bude malkice jeftinije. Sad je lijepo čovjek pripremio, stavio na led i sad smo stavili još malo limuna i nekog specijalnog sosa. I evo, sad srčemo, to je baš postala tradicija. Svake godine ja, moj brat i kumašin sretnemo se ovdje i srčemo školjke. Znači, ljudi dragi, ovdje imate pravu priliku da uživate u prazničnoj atmosferi, kupovini jedinstvenih poklona i degustaciji tradicionalnih švajcarskih specijaliteta. Valja se probati svašta nešto, pogotovo raklet i fondue, znači to sir švajcarsko mora se. Dole u opisu ću da vam stavim još jedan link što imate baš sve informacije o ovom događaju. Evo i ovdje imate neko restoranče što možete ući unutra i da jedete i cugate ono baš šiki-miki style. Ovdje imate i toileten, WC, naravno ako cugnete previše vruće grina i onda vam se piški i morate skoknuti. Ovdje vidite štibli, ovdje možete da blejite, malo romantike sa devojkom, da izađete. A ovdje imate prelijepe čarapice vunene, prave Christmas style sa raznim pingvinima i svinjama i ovako svašta nešto slatko. Ovdje imate fuck you prstove itd. A ovdje je jedan prelijepi shop za dekoracije itd. Vidite ovdje ovaj nutcracker. Moram da nađem nekog Deda Mraza ovdje unutra. Cool boy. Vidite ovdje raj za svakog što voli slatkiše, kolače i šećer. Ljepota i milina.
Morali smo malo čekat na ulazu zato što je bilo prepuno i onda kad smo napokon ušli i vidjeli ovu ljepotu, znači oduševili smo se baš. Gledajte šta ima ovdje, ovo sve neki ručni rad, ručno i ofarbano, figurice drvene, svakake božićne. Ovdje Deda Mrazovi, Snješko Belići, vozila neki, ovdje natkrekeri ovi, ovdje neki ringi špili, pa još više Deda Mrazova sa skijama, pa naravno jelka. Ovo je zanimljivo. Uj, je skupo. Sve je skupo ovdje, ja šta bola ne bi, evo vidite šta ima još interesantno, Isus Marija ovdje, rođenja Hrista. Onda ima konjići, grbonjići, ovdje neki smiješni dugi Deda Mrazovi, pa ovdje još neki veći sa cukalom, baš mi se svidlo. Onda ovo malo neki bling bling, neki kristali za jelku, lijevo desno. Onda opet neki ringi špil ovdje sa konjićima, lijevo desno, pa onda još više kristala, još više Deda Mrazova, cukalići i onda naravno još više kristala, neke životinjice, anđelčići i tako. Onda imamo još ovdje Snješka Belića, nem šta nem ljudi. Ha, baš smo uzeli neke mnogo slatke male stvarčice. To će da unboxamo posle. Sačekajte do kraja da vidite šta smo kupili lepo. Evo ovdje imate ova vrtala ovdje za tijesto i za pite ako hoćete da pravite sa šarama itd. Upravo sam uzeo neko pivce, neko novo Uscit se zove, nisam to nikad probao, bio je jedini sa alkoholom. 8,5 franaka, ljudi dragi. 6,5. Dobijete žeton i vratite flašu i dobijete 2 franaka nazad. Wow, znači nemojte izgubiti žeton. Ukusno je. Slatkasto nekako. Evo ovdje možete da se grijete malo, da se okupite ovdje okolo kao neki beskućnici i uživate. Ovo mi izgleda interesantno, flam lachs. Evo ga ovaj specijalni dimljeni losos, gledajte ovo na šta liči ljudi, ovdje lijepo lože vatru i ono se dimi. To bi probao jedno, nismo do sad nijednom probali ovo čudo. Idući put. Mogli bi. Tek je počelo ovo ovdje, doćemo mi opet jednog dana. A gledajte ovo što sam zapazio ljudi, neki lukac. Nije to lukac. Pa šta je onda? Evo vidite kako izgleda. To je pečena jabuka. Pečena jabuka? Da, pečena jabuka sa vanila sosom. Znači neki slatkiš, a? A ja vid stvarno, znači pečena jabuka sa vanilom ili sa marcipanom. A ovdje čak ima i Kineza, ne znam šta oni imaju sa Božićom, ali nema veze, interesantno i zanimljivo je vidjeti svakake notije. Fali neki sa ćevapima ovdje. To još nisam vidio, niti je bilo, nažalost, nijednom pljese sa urnebes sosom. A gledaj, ovo šta sam zapazio, šta imaju? Bolani. Znači, možete jest bolane sa 12 frankića bolanca da pojedete. Jadni ne bili. A vidite ovdje, zato gledam ja ovdje neki red, ljudi čekaju, čovjek pravi pice. Znači ovdje i onda ih tura u ovaj oven. Bude friška prava italijansko. Top! A ovdje imamo neke cookies. Evo ga, cookie tiramisu 6 franaka jedan. Pa ja mislim da je ovo sigurno ukusno nešto. Izašli smo iz gužve, malo vidjeli ste šta sve ima zanimljivo, fino. Znači hrane svakake, aman ću morat da napravim neki food testing video što samo dolazimo da jedemo ovdje, svašta nešto da probamo. Sad smo se uputili ka našem restoranu gdje je rezervisala ženca draga što je našla to u internetu, aman. Evo ga ljudi dragi, prezentujem odmah pored Open House restoran Lulu, restorant, kafe i bar. I evo je to grandiozna kupola. Tu će da se sakrijemo iza. Izgleda kao od pjene, one kad ovako pipnete jednom i ono pop, prsne. Kao oni balončići za djecu što se duvaju i oni ovako lete okolo. Baš je romantično, pravi Christmas style. Gledajte ovo je, kako dobro. I evo ga još ovdje jedno šatorče. Ja mislim da ćemo mi ovdje da jedemo taj fondue.
sira, jer vidim da ovdje je kao bar, ama svi samo cugaju. Nažalost ne možemo u kuglu, ali zato možemo u šatorče. Kugla je inače samo za osobe 5 do 6 komada, ako su više osoba. Ovdje za manje ljudi, malo mirise na sira i evo nas. Čaše za vina su spremne, ovdje se onda pali vatrica za fondue, sad ćemo vidjeti šta ima na karti. Samo da vam pokažem cijene na brzaka, Premier Plat, ovo su oni predjela, gledajte, 40 franaka, ovdje imate svašta kao neko meze sa sirom, salame, ovo ono, salate 14,30, 13, 8, neki buket sa onim rotkvicama, ne znam ja, fondue, to je to glavno, znači house mišung od kuće miksavano 35, sa tartufima 43, sa šampanjcom 39, sa obadu, to ćemo uzeti, može, a? Sa trüffel i šampanja 43 franka, to da bude ono pravo. Nije. Ok, pa dobro. Raklet on 4 aks, ovo je raklet, onaj hlebić na siru, mislim obrnuto, sir na hlebiću, 18, a diskresion, ovo koliko možete jest, 44, platite i jedete koliko hoćete, to još nisam vidio ovdje. I onda ovdje svašta ovo ostalo me ne interesuje, evo desert je između 9 do 13, onda šta imamo ovdje? Ovo su aman, ovdje je vruće vince 8, sa rumom unutra 9,5 i tako nešto, svašta vinca između 9 do 18 i tak. Flaše, ovo flaša, aman 66, ok. Ops, šajze, jedno pivce, a za ženu vruće vince. Živeli ženco drogo. Mogu vam reći da je pivo bez veze. Naručio sam Weizenbier, prvo je rekla da ima i posle odjednom nije imala. Ovo je nešto skroz suvo. Bez veze. Bolje da sam uzio ovako prelijepo vince, čak i limun su stavili unutra. Miriše, znači baš je ono puno začina prelepo. Valja, sa cimetom. I evo ga, stiglo naše, ljudi drogi. Ovo je već malo istopljeno. Sad će još da pripali ovdje malkice. Da se to krčka, da bude ovako toplo. I da se može... Merci. Ovdje imamo krompiriće i hlebiće. I šta još? A ovo neka salatica, vidim. Pretrgli sa salatom. Baš su se pretrgli. A vidite ovdje znači i sa tartufima i sa šampanjac unutra. Mislim da će da valja. Onda ovako nabijete hlebić i onda... a ne bi trebalo da sad otpadne. Ovo je baš točno sad postalo je. Malo sa tartufen, ovako pomažete to fino. Specijalan vrelo. Šampanjac za ovu konsistenciju. Brutalno bre. Čekaj, ovo je sve malo preveliko. Baš se osjećaju tartufi. I baš je točno dosta. A ovdje je sir pravi, ono intenzivan, baš ono ima jak ukus. I šampanjac malkice se osjeti. Šampanjac mu daje tu neku konsistenciju specijalnu, skroz. Problem je kod ovoga, kad se najedete sira, onda na kraju uvijek kao da imate kamen u stomaku. Ajde još jednom sa krompirićom da se proba.
Ovaj krompirić je inače više za taj raklet. Ali ajde vidimo kako je sa fondue. Gledajte ovo, baš je kremasto, ali je dosta vodeno nekako. Ali je okej, ukus je top. Nije loše, ali ljepše mi je sa hlebićom. Sad smo isključili vatru ovdje i gledajte kako sad odmah malo gušće, ljepše postaje konsistencija, znači mnogo bolje. Baš je bila prejaka vatra i sve isparava i bilo je previše točno, ali sad ovako top. Unutra se uvijek stavlja inače bijeli lukat što daje dodatan neki ukus. Sad ću ga pojedem. Vrelo. O, baš je bijeli luke. Intenzivno, ali sirato. Gledajte ljudi šta znači iskustvo, vidite sir, a gledaj hlebića. Znači kao da su izbrojali komade hlebića ovog. Sad je konsistencija top, evo ovo mi se sviđa, ovo pri kraju. Ovdje ako je zagoreno, to je najljepše, inače morate malo da ga ogrebete, ovaj tvrdi sir na dnu. Unutra ovdje snimi, vidite ovo. Ovo je inače najljepše što niko neće da izgrevete, gledajte, cijeli ovaj pod je pun sira. Brutal. Najljepše. A svi to ostave nakon. I baci se. I evo je cijena, ljudi drogi. 115 franaka. Dobro, dao sam još nešto malo bakšiša. Ali to je to za nas dvoje. Vidjeli ste šta smo pojeli i popili. Nismo ništa uzeli više ni manje. A sad odošmo još jednom ovdje malo u ovaj narod, u ovu selce, da vidimo šta ima još nešto možda interesantno za vas da se vidi. Ne smije se unutra pušti, inače baš sam bio željan cigojlen da žmarim jednu. Sad bi mogli neki desert i možda još malo nešto ljuto, hoj šnaps. Ja, rakice. Ovo mi zvuči interesantno, hoj šnaps, to je slama rakica. To je kao neki liker. Wie viel Prozent hat das? It's 25, aha, to je liker, nije ljuto. E pa da vidimo šta veli ovaj mali liker, kaže to je neki mnogo stariji recept, nešto pravo švajcarsko. Što ga ti iskapiš. To je za šotiranje. I kako je? Slatko. Slatko, a? Kako može biti slama slatka? Kao sirup protiv kašlja. Jel? Jeste kao sirup protiv kašlja. To je to. Pa okej. Baš je slatko. Baš ima ukus na ovoga ovdje. Kako se to zove? Napišite u komentare. Idemo sad u Elfendorf. Evo ga, Elfendorfli, to znači selce od Elfen. Šta je Elfen na srpski? Kako se zove onaj? Rudolf? Vila. Nije, Rudolf. Nije bre, Elfe je ona sa krilima. Ona mala što leti kao Tinkerbell. Zvončica, da. Ovo je selo od Zvončica. A ja vidi ovdje kako slatko, jadna. Ljepota. Ja, pa to je to. Ovdje smo bili na početku prošle. Nema više ništa, već zatvaraju. Prc Milojka. A vidite ovdje neki džemići, pravi švajcarski, limomiša. Svašta nešto ovdje. Ovo neki čili, jao, nešto ljuto jebot. Sve ovdje od čilija žena sama pravi, sad sam je pitao šta je najljuće i to je ovo ovdje, sada probamo. Slatkasto je malo i osjeća se ljutina.
baš osjećam na jeziku kako gori polako. Ovo je neki drugi, neki zeleni, malo ljuti ovaj, ja. Jeste, boga mi. Šarf, ja. Cool bre ljudi, sad sam baš pričao sa ovom ženom što prodaje to čili. Ona to sve pravi sama. Ona je tamo neđe iz... Trinidad i Tobago. Trinidad i Tobago. Neđe iz Karibik tamo, da, Trinidad. I sama pravi te čili soseve. To nije inače slatkiš, nego više ono uz mesinu ili burgere, ovo ono, lijevo, desno. Kaže da štant takav košta 200 franaka na dan, dnevno, da. I sad je do kraja godine valjda platila oko 3000 i nešto, ali njoj se isplati. Pola sezone, tu je 15 dana sam. 15 dana, pola sezone, znači 3500 je platila. Ok, ali njoj se isplati, znači ona samo prodaje te doze. Koliko sad bilo? 13 franaka. 13 franaka, onu malu teglicu sa taj čili. I onda sam nju pitao, pa ja sam te tu majstor, mogu bi ja, inače mene bi baš zanimalo, pošto ja baš volim ovo božićnu, ovo ono. Kaže, ja imam e-mail adresu, mogu ti dati ovo ono, to još nisam vidjela nikad ovdje, to bi baš bilo interesantno. Ja bi rekao, evo te što da ne, pravim neki one male wanadu sa Christmas style. Napiju se ljudi vrućeg vina i dođu se tetoviraju kod Arka. Što da ne? Samo bi se smrzli kao guzice ovdje. Tako ako bude nešto možda 25. godine, novembar, decembar, ovdje Christmas style, Darko tattoo, ću da vam velim da vam javim. Zato like i subscribe i ostanite uvijek tu uz mene da saznate svaku novost. Vrijeme je došlo za waffle. Oh yeah. Pa vidite ovo, Jack Daniels Tennessee Honey. Neki med od Jack Danielsa. A mi ćemo sad slatkiš, vidite na šta ovo liči. Ali ga sredi za 2 sekunde čovjek. It's just one, it's 5 franc deposit on the plate and 4. Aha, 5 franaka depozit za tanjirče, jadna. A koliko košta? 9,5? 11,5 franaka. Minus 5, znači 6,5. Sad smo našli jedno prelijepo mjesto ispod ovog drvenog šatora. Inače, ovo moj desert, ali ovo baš izgleda fino, slatko. Morat ću da mrnem malce da probam. Je čokoladno! I ovaj bijeli puder preko, šta je ovo, šećerni puder neki. Prije da svratimo da uzmemo meso. Begamo ljudi, baš smo se najeli fino. Ovo sad zadnje, taj slatkiš nije baš bio potreban 100%, ali bilo je ukusno ipak. Nismo ga ni pojeli celog. Pola smo bacili, jebi ga. Da vam velim još za fondue što smo jeli. Znači, mogu vam reći, ambijent i to sve mi se dosta svidjelo. Baš je bilo božićni stil, tralala. Naravno da može još to ljepše ako bi bili, na primjer, u neki Christmas zemlji, što je bijelo, sve na polju, pada snijeg, bla bla. Ali ipak od mene 9 od 10 za ambijent, za hranu, za fondue. Dosta mi je bilo vodeno nekako. Inače sam navikao da fondue bude dosta gust, taj sir, ono baš da se razvlači. Onaj trifel, kako se zove? Tartufi, to jeste lijepo ono prvi dva zalogaja kad pojedete, ali poslije nekako bude malo penetrantno, skoro previše. Nije baš potrebno. Onaj šampanjac isto, ajde, ja sam uzeo sve zato što sam sjeo da se kurči malo, ajde da uzmem sve što ima i to što je najskuplje. Ali ajde, ja mislim da bi bilo bez ičega najljepše, da se osjeća baš pravi onaj sir. To bi bilo super. Tartufi pokvare dosta ukus sira i zato što su oni sami jaki po ukusu i baš se osjećaju. Ali okej, nije bilo loše, samo što je bio baš vodenasto. Da, šta daješ ocjenu, ženo, za? Za ambijent 10 od 10 iskreno, ali za sir, to je za večeru, pa
ajde da ne budem baš bezobrazna, 7 od 10. Ja bi dao 8. Bilo mi je ukusno, fino i taman je bilo i hlebića i ono na kraju što sam grebo, isto je bilo super. I tako da sad idemo kući, sad će da ako hoćete da ostanete još malo pa da vidite šta smo kupili sve u ovoj prelijepoj kesici. Treba će nam još sad malo vremena dok stignemo. Hvala što ste gledali, obavezno like i subscribe, nemojte zaboraviti, komentaršite nešto šta velite vi za ovu scenariju ovdje, za našu pozadinu ovdje. Ja hoću nešto da kažem svo vreme. Reci. I ti ne prestaješ da melješ. Sad sam baš došao u flow. Pa ne, htjela sam jednu zanimljivost da kažem. Aha, reci. Oni sad što ovo dižu ovdje. Znaš zbog čega je ovo postavljeno? Aha, da ne ulaze autom unutra da se... Zato što je pre ne znam koliko godina, to sam učila sad na novom poslu u Šulungu. Aha. Da u Nemačkoj, sigurno ste vidjeli na TV-u, da se u Nemačkoj desio onaj, kako se zove? Sa kamionom majmun što je... uleteo, kao oni to smatraju terorističkim napadom, zato su sada svi božićni vašari opremljeni tim metalnim i ovim kamenastim oblogama, kako se kaže, obloženi su oko, ne može da se pametno kolima. Kao da će neko opet to da uradi kolima. Ja, interesantno. Pa nikad se ne znam, mada se nije to dešavalo u Švajcarskoj, u Cirihu pogotovo, jer Cirih je inače jedna od najsigurnijih zemalja i naravno najskupljih na svijetu. I zato ne vjerujem da će ovdje biti neki teroristički napadi, ali nikad se ne znam. Hajde, begamo. Pa sad ostali ste do kraja, ljudi dragi, svaka vam čast da vam pokažemo još šta smo sve fino kupili tamo, vidite li neke mali boksove. To smo kupili. Gdje da počnemo? Da, tu je onaj cijeli. Počne odatle, tu su tvoji. Ovo? Da. Ovo su moji? Da. Oni što sam ja birao. Da, mislim da da. Evo, prelijepa boks. Ovdje ima papirić. Dvije stvarčice. Joj, već zaboravio. Evo ga prvi. Deda Mraz što pravi jogu. Kao neki budista. Na jednoj nozi stoji. I to je za jelku. Ovako može se okačiti. Baš je sladak. I onda još nešto mnogo specijalno što nisam do sad nikad vidio. To je mršavi Deda Mraz. To je ovaj mršavi dugi. Viš ti ima čarape smiješne. Da, vidi. Baš je interesantan, smiješan. A sve one šljokice ostaju na prstima, gledajte. Ne vidi se. Ali je cool. I šta si ti još birala, ženico? Ja sam birala, sad ćete da vidite. Ovo je lomljivo baš. Vidi. Yeah. Ovo je Sneško Belić koji ima pahuljicu. Ima crvene nosić i smeje se. Staklen je, kristalan. Kristal. Baš sladak. Cool, bre. I to isto za jelku da se okači. Eto, vidjeli ste šta smo kupili. To je to? Da, i ova 3 ukrasa smo platili... 31 30 evrića. Da, ova 3 ukrasa. Da. Skupo. Neko okiti celu jelku za te pare. A lepi su. A još ovu smo isto uzeli od one... Odakle? Marbella, što se zove. Da, ona se zove Marbella. Trinidada i Tobaga. Iz Karibika. Čili, ovo je Pflaumen habanero. To je habanero i od šljive. Da, kao neko šljiva. Nije baš mnogo slatko. Više je ljučkasto, eto da se spremaju neki burgeri, neki sosevi. Taman ćemo imati za slavu da malo ljudima da probaju. To je to, a? Od ovog filma, videa, ljudi dragi, nadam se da vam se svidjelo ovo. Napišite u komentaru šta velite vi za ove scene ovdje. Like i subscribe, naravno. Pa se vidimo drugi put. Adios, amigos. Njuška se neka vidjeti. Nečija njuška.
Još djeco nismo snimili, vidi što nas čeka ovdje. I pita šta ste meni kupili, ljudi dragi. Gde je moj ukras? Samo rekao kao ono.